Dah. Nang tu dia hamu, Amang? Sihol rohana inna parumaen. I do. Nang tu dia hamu, na ningon do na sihol rohana. Beha. Adong do huboan dison asa pangan hamu i jabu, eta. Songon on parumaen inna. Beha do nangkining idokkon hamu? Ison adong huboan naeng di hamuna. Sian pesta. Oh. I do parumaen. Nari ai kan muruk parumaen na hulean i pisang i. Marbalangan. Beha. Aha do dokkon hamu parumaen? Ini boha do naeng amanta naeng, na umbikon do amang on naeng ah. Oh, i do, ndang gok antong leononhon tong. Ah, muse gok. I ma tetangganta na baru i non, i ma sembakna i. I do. Mahua. Jadi songon on parumaen. Alana holan sada i pisangku na roa nantoari i non, iorai hamuna hulean tu i ma sembak i. I do, hape sihol hian do rohana di pisangki non i do. Ai marbalangan amang on pisang hatai. Ah. Adong huboan dison asa pangan hamu i jabu ningon do simbak pisang. Sian dia hamuna? Sian pesta. Oh, muli. Hancur rai au ah. Songon i do parumaen do bah, molo dung magodang angka dakdanak i muli ma, mangoli i do. Je lama jo au parumaen, hulean ma jolo pisangki jo tu si aha i jo. Si mbak i da. Marhua hamu laho ma hamu. Ngelek pisang. Sihol rohana parumaen, hape i do, ai songon i ma parumaen. Amang-amang on. Udah mela hamu marbalangan, mangkatai hamu marbalangan. Ah. Bapak ni si Tarujung donganmuna hu pesta. Boha do naeng dohononku naeng ate ah. Ndang ison anakmuna, ndang donganku bapak ni si Tarujung, holan au do laho. Ah. Marbadai hamu. Wih. Songon dia do inna parumaenhon nai. Badai. Ndang dison anakmuna, holan au do laho. Marbadai. Ah. Nguk ngak ah. Baen hamu. Nguk ngak ah. Oh, hatop pe au, Bu. Hatop pe annon au. Unang patahon mulak hamu. Ah. Baen hamu parumaen. Unang patahon mulak hamu. Unang holan na mardosa au. Nga mulak halak i. Boasa songon i hamu? Burju hamu ni alusan. Marjogo-jogo hamu hira tali sipatu. Ah. Boha na burju mangalusi, na marpinita do amang mangalusi au. Boha do dokkon hamu? Amang nengel. Ipangkalai hamu au. Tuhan ai, amang. Mahua do hamu parumaen? Uju. Mahua. Laho ma hamu. Hamu. Lean hamu ma pisangmuna i tu si mbak i. Unang be mulak hamu da. Oh, modom isi au. Lomomu. Bah, ia di lompa indahanku disi. Isi ma hamu isi. Songon on ma i. Lama, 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 loja. Oh, marbadai hamu do Bapak Sitaru. Laho ma amang, laho, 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 ah. Asing do parumaen on. Nga iboto hamu do parumaen nga hukantongi pisang on nuaeng ni. Ba, i ma, huboan do pisang on. Dua annon, sada be ma hami antong. Laho ma, lean ma. Bah. Lean hamu ma pisang on tu si mbak i, laho ma hamu. Ah. Ndang langsungmuna muse leanonku i. Songon dia do parumaen? Lagi rejeki. Ah, na maor do hamu. Amang na maor, ah, na maor. Jadi antusi hamu hata niba. Ah. Ah, so adong do hubereng.